Zum Schluss nach e Wuert an eegener Saach. Wéi der vläit wësst, produzéieren ech zënter 2008 zesumme mat mengem klengen Neveu, dem Jérôme Lulling, Videoclippe fir Lëtzebuergesch ze léieren. Dës Lektiounen ginn all Dag hei um Doc-Kanal gewisen an et fënnt een se och um Internet. An deem Kontext ging ech Iech elo hei gären en neie Produit virstellen, an zwar eis Lux-DVD. Hei ass se. Op eiser Lux-DVD fannt der 16 Lektiounen mat Ënnertitelen op Lëtzebuergesch an op Franséisch. Et ass och nach e Bichelchen derbäi mat all den Texter an Iwwersetzungen. Eis Lux-DVD Gëtt et am Moment nach net am Handel. Wat ech hei an der Hand halen ass also just e Prototyp, mee ech hoffen, dass mer dëse Produit zesummen mat den Editions Schortgen nach virun der Rentrée 2010 kënne kommerzialiséieren. Wann d'Lux-DVD bis an de Buttiker ze kréien ass, kommen ech natierlech an enger weiderer Emissioun nach eng Kéier am Detail op dëse Projet zréck. Merci, dass der Astrid Lulling TV kuckt an och mam Jérôme a mat mir Lëtzebuergesch léiert. A bis geschwënn.